Y gred ydy, os owch chi fyny i gadair y Frenhines, y dawch dymuniadau chi'n wir. Helo, croeso i newyddion Nantia, efo fi Hedydd Iwan. Ac ein prif stori hyn yma, mae yna llifogydd a lot o law yn mynd i ddod i pen y groes o dinas Dinlla. Mae experts yn dweud bod i'n mynd i porio lawr am dyddia. Ond mae pobl yn pen y groes ddim yn malio hyn am ddim. Mae nhw jyst yn dweud bod yn spot bach o law. Da ni efo ein on-the-spot reporter Daniel Roberts. Dwi yma ar hyn o bryd yn Pen y Groes yn canol y sefyllfa i cael paratoi at y tsunami. Ac be di'r sefyllfa yna? Mae lot o bobl yn rhoi reinforcements i fyny ar ei waliau ac mae pobl yn cael bethau i fynd i gwahanol llefydd. Mae lot o gwahanol bethau yn digwydd yma. I don't think there's any reason to panic. There's definitely nothing to worry about. We've got it all under control. Yeah. Fi ddim llawer o'n byd. Ti'n llawn ast ar tu fi. Hynna i gyd am dim byd. Ac fe yw ti'n meddwl wneud ddigwydd os fydd yna llifogydd mawr? Wel, wedyn fydd o'i gyd wirtho ar ôl llawn ast mawr ma sy'n ar tu fi. Do, dwi wedi cod lot o son dan o falle. A mae yna un dyna sy'n mynd yn gwmpas yn deud na bod a tsunami, ond dwi'n mynd cwylio dim o hynna. Wyt ti'n poeni am llifogydd? Yndw, mae pobl yn mynd i foddi. Mae'r tsunami yn dod. Brysiwch! A sut ydych chi'n gwybod hynny gyd? Dwi jyst yn gwybod! Nôl ych chi'n y stwdio. Dyw, lwch bwys yn dŵad, bois! Yr un Bitsan Jones, mae'n siŵr fydda ni'n nofio fo'r pysgod ydy yn ymbydda'n Bitsan. Lle mae dyn ni lla nofio. And with Frenhines, mae Pen y Groes yn mynd i foddi. Please ach eibwch Pen y Groes. Rydych wedi fy helpu o blaen. Please ach eibwch pawb. Mae pawb yn mynd i foddi. Dyn nhw'n mynd gwrando arna i. Please ach eibwch nhw. Please, please. Dych chi wedi fy helpu efo mam yn cael heart attack o blaen. Dwi wedi dod at eich cadar pan mae gen i broblem. Ach eibwch nhw rwan. Please. Mae pawb yn mynd i foddi. Os dych chi'n mynd helpu fydd pawb yn boddi. Please ach eibwch y dyffryn. Please. Please, ach eibwch Pen y Groes. Lle mae'r dŵr te? Ie, ac da, mae'n bob tro earthquake cyn tsunami, does? Thank you.
dod dros y tai, y tsunami mwyaf yn Ewrop mae yr experts wedi ddweud. Ac yn lwcus mae pawb wedi gallu mynd o Pen y Groes heblaw un hogan fach o'r nhw Bethan Jones. Fwy am hi y bora fory, ond am ŵan, nos da. Gred ydy, os ywch chi fyny i gadair y Frenhines, y dawch dymuniadau chi'n wir.